Ave pueblo skucha bon. E OB 11.5% ku ta den mak awor aki, serka José Jardim, den Departamento di Finansas, den Ministerio di Finansas, esei ta cherry riba e bolo di e gobièrnu aki. Ora tur nan plannan ekonómiko a frakasá, ante ekonomia ki ta plat paralisá, awe sí pueblo, Stukkennan ta den trahamento awor aki, paso no a keda nada otro, anto nan ta bai atrobe pa un algemene omzetbelasting ku nan ke bai subi na 11,5%. E ta den werking n'e momentonan. E yega Raad van Ministers ainda. Ora e yega nos trae e dokumentonan. Esei no preokupa. Nos tin e tunnelsnan garantisa paso ni nan sekretaria no gusta nan. Niun di nan. Niun di e ministersnan. Nan medewerkersnan tampoko, paso di un kaminda e envelop bruinnan ta sigui yega. Ke men si nan tin nuebe ministers, sinku medewerker, tin 45 hende ku no gusta hende aki. Wou, nan ta kome tur dia, tin un tulaga di 25%. Great, nan ta traha tur dia fiel. Pero paden, tur hende ta papia, e pais aki ta bayendo den su schietpad. Esei ta e realidat. Ora bai Vaticano mi ta invita bosan tur join bai confesa hunto cu Minister President pasobra ta esei ta locual nan ta bai haci pasobra awor aki tur medida a fracasa anto ta preparando un OB, algemene OB, aumento di 11.5%. Ke me ora e 9% no a funciona, ora e seguro medico basico no a funciona, ora niun di e medidanan cu a bin for di aña 2013 no a funciona, mentiranan di inyeccionnan grandi cu ta bay worde hinca den nos economia, ata awo, OB, 11,5%. Señor Presidente, aki rato na e mocion, fraccion di MFK lo vota pro p'e señora bay su cas, bay sosega of bay traha na ABN AMRO Bank. Danki, señor presidente. No ta prome be cu tin parlamentario ta predict cos cu na tende, despues ta resulta cu no ta berdad. En todo caso e no ta asina of at least e uitwerking no ta asina. Pues esey ta e strategia di spanta e pueblo, lanta spanning, despues ta resulta cu no ta asina. Pero ya nos ta costuma cu esey caba. Señor presidente, si bay volga oposicion.